kablao itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo, na imbag nga baro nga tawen tayo amin, kadagiti ayatan mi nga kakabsat, ken dagiti gagayami, kagananos, nga makikadkadwa iti programa nga bilig iti kararag. Kastamet iti panagyaman ko, iti nasayaat nga ama ti sangabalayan, iti ayatan tayo nga apostol, iti panangited na iti gundaway, kanyak nga may kasaba iti sarita ni Apo tayo nga Jesucristo. Mataydayaw ti Apo Dios. Kahit kung ipagserbi kada kayo, iti nasayaat nga panangrugi, iti baro atawen. Mataydayaw ti Apo. Aday ti sarita nga no napintas na sayaat, na ornos, na pudno, iti panangirugi, ti maysa nga aramiden, malpas daytoy nga nasayaat, ken nananay. Ket kasano, iti nasayaat nga panangirugi, iti baro nga tawen. Basahin tayo iti sarita ti Apo, iti libro iti Apokalipses, Kapitulo 22, versikulo 12. Adtoy siyak umayak adagos, ket iti panggungguna adda kanyak. Tapno gunggunaak iti tunggal mesa, akas manayatop iti aramiden na. Siyak ti Alpha, ken ti Omega, ti umuna ken iti kamaudyanan, ti pangrugyan ken iti pagpatinggaan. Maraydayaw ti Apo Dios. Daytoy ti sarita ni Apo, no kasano nga datayo ket aadaan iti nasayaat nga panangrugi ti baro atawen. Ti kunanad toy naimbag nasayaat nga irugi tayo iti Dios babaen ken ni Kristo nga Apo tayo. Tay sumet lang iti nagsarita kinuna ni Jesus iti sarita na in surat ni Apostol Juan, iti Juan 14:6. Ni Jesus kunana kinkwana, siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biag. Awan ti umay kinama, no di magnakanya. Daytoy ti sarita ni Apo. Nga kunana toy, nga isuna, iti pudno, isuna ti dalan, ken isuna ti biag. Ket nasayaat, no daytoy biag tayo, ket may daton tayo kini Apo. Daytoy ti nasayaat, nga panangirugi, iti baro nga tawen. Nga daytoy biag tayo, ket may daton tayo, akas si bibiyag, ken nasantuan. Isu ti panagserbi tayo, ken panagdaydayaw tayo kinkwana. Basaen tayo, iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti kakabsat iti Roma, Kapitulo 12, versikulo 2. Kastoy iti mabasa tayo, iti sarita ni Apo tayo. Dawatek nga rod kada kayo, kakabsat. Gapo kadagiti kaasi iti Dios, nga ipaiyo dagiti bagbagiyo, kas daton asibibiyag, na santuan, ken nakayayo iti Dios, isu a panagdayaw yo, ana espirituan. Ket di kay umabuloy iti lubong, no dikit agbalbaloy kayo, gapo iti panakapabaro iti isip yo, tapno mapaneknekan yo, no anya iti nasayaat, nakayayo, ken nananay a pagayatan ti Dios. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti nasayaat, nga panangirugi iti baro nga tawen. May daton tayo, kini Apo, iti bagi tayo, akas daton, asibibiyag, nasantuan, ken nakayayo iti Dios. Iso iti panagdayaw tayo, nga na espirituan. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket no may daton tayo, iti bagi tayo, akas si bibiyag, iti kunana ti sumaruno kakabsat, ket maamuan tayo, no anya iti nasayaat, nakayayo, ken nananay a pagayatan iti Dios. Ket anya iti nananay ken nasayaat, nananay a pagayatan ni Apo tayo. Basaen tayo iti surat ni Apostol Pablo, iti surat na iti
Umunang at Tesalonica, Kapitulo 5, iti versikulo 18. Agyaman kayo iti Diyos, dakes man wenno nasaya at ti kasasaad, daytoy ti kayat ti Diyos, apan nagbiagyo akas tattao ni Kristo Jesus. Dayti gayam, iti pagayatan ni Apo tayo, iti kunanat to'y agyaman kayo iti Diyos. Adu ti rumbeng a pagyamanan tayo, kenkwana. Tani Apo ket nasayaat kada tayo. No man pay agdaan dagiti saan nga nasayaat nga napadasan tayo. Ngem kinuna ni Apostol Pablo iti surat na iti taga Roma Kapitulo 8 ti bersikulo 28 iti kunanat toy ket ammo tayo adagiti amin a bambanag agtitimpuyog da nga agaramid amay paay iti bagimbagam dagiti agayat iti Dios dagiti naayaban kas iti panggep na. Mataydayaw ti Apo Dios. Isungakunanat to'y sarita ni Apo ket ammo tayo adagiti amin a bambanag agtitimpuyog da nga agaramid amay paay iti pagimbagam. Mataydayaw iti Apo Dios. Ni Apo tayo isumet iti mangpapaimbag kadagiti saksakit den tayo, ken mangpakawan kadagiti basbasol tayo. Akas iti naisurat kadagiti salmo, iti kapitulo sa rasot ket tallo, iti bersikulo tallo. Isu ang mamakawan kadagiti amin a kinadangges mo, isu ang mamapapya kadagiti amin a masaksakit mo. Ni Apo gayam isuna iti mamakawan kadagiti basol tayo, ken kastamet ni Apo isuna iti mangagas kadagiti saksakiten tayo. Daytoy iti napadasan tayo nga aramid ni Apo tayo. Padaydayaw ti Apo Dios. Iti may kadwa nga Korinto Kapitulo 1 bersikulo 10 iti kunana insalakan na kami iti nakabutbuteng nga ipapatay ken isalakan na kamin tupay, mangnamnama kami, kinkwana, nga isalakan na kamin tumanen. Nito'y iti panagyaman tayo kini Apo. Kadagiti panangisalakan na kada tayo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket ni Apo tayo ket napudno na unay, nga kunana ti sarita na iti Hebreo Kapitulo 13, iti versikulo 5, di kay agagom iti kwarta, matnek kayo kuman, ti adda kada kayo, takinuna ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Mataydayaw ti Apo Dios. Ken kastamet, anya pay iti nasayaat ken nakayayo, nga pagayatan ni Apo tayo, iti kunanat to'y umunang at Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 17. Kanayon, agragragsak kayo. Itatanga baro nga tawen, napintas nga kinasayaat, nga rugyan tayo, iti baro nga tawen, nga addaan iti panagragsak tayo. Ketno, salsuden tayo, babaen iti sarita ti Apo, naanya iti pagragsakan tayo, tamo tayo na dumaduma, iti mabaling nga mangipa iti ragsak, tatanga baro nga tawen. Dagiti na dumaduma, nga mangipaay, iti ragsak iti bagi. Ngayon iti kuna ti sarita ni Apo, no basayan tayo, iti sarita na, anya kano iti pagragsakan tayo, kuno mangipaay iti ragsakan niya tayo, dagiti Salmo, Kapitulo 1, ti versikulo 2, ingana ti 3. Pagragsakan kitdi, iti lenteg ni Yahweh, aldaw rabii, abasbasaan, ken ot-otoben na. Anya kano iti pakaragsakan tayo, nga dayti ket mangparagsak kini Apo tayo, iti kunanat to'y pagragsakan na kitdi, iti lenteg ni Yahweh. Iti gayam pagragsakan tayo, no maaramid tayo, iti kalintegan ni Apo tayo. Isunga kunana, iti pagragsakan na adda iti linteg ni Apo, ket mayarig iti kayo ana imula iti igid ti waig, nalang tulat ta dagiti bulong na, ket agbunga iti tiyempo na,
agbalaygi iti amin nga aramiden na. No iti lintagayam, kinalintag ni Apo, iti pakaragsakan tayo, kakabsat, iti bunga na, iti kunanat to'y nayarig, iti kayo, at naimula, iti igid, iti waig. Nalang tulat ta, dagiti bulong na. Kat agbunga ti tiyempo na, agbalaygi, iti amin, nga aramiden na. Madaydayaw ti Apo Diyos. Kun kastamat, anya ti pakaragsakan tayo, uno ragu tayo. Umuna nga Pedro Kapitulo 4, iti versikulo 13. Maragsakan kayo kumakit di, ta agsagsagaba kay iti wagas a panagsagaba ni Kristo. Tapno nan anay ti ragu inton may parangarang ti dayag na. Iti gayam panagsagaba ken Kristo, daytoy iti pakaragsakan tayo. Panagsagaba ken Kristo. Mataydayaw ti Apo Dios. Iti panagananos tayo nga panagsilbi kinkwana, daytoy kakabsat iti mangipaay iti ragsak kada tayo. Nganuman pa'y adda dagiti sagabaan, adda dagiti makungkuna nga panagsagaba wenno maaddaan tayo nga da tayo ket agibtor. Adda ti panagibtor tayo, iti kunanat to'y dagiti Salmo, Kapitulo 30, ti versikulo 5, apagdarikmat laeng iti pungtot na, ngem saan nga agpatingga, ti kinaimbag na, mabalin nga iti rabii, adda sang sangit, ngem iti bigat, ragsak iti sumukat. Madaydayaw ti Apo Dios. Nugayam adda kakabsat iti sangsangit, wenno dati ladingit, iti kunana addamot iti ragsak nga ipaay ni Apo tayo. Mataydayaw iti Apo Dios. Anya pa iti pagayatan ni Apo nan anay ken nasayaan nga pagayatan na iti kunana toy umuna nga Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 17. Di kumaliwayan iti agkararag. Iso nga tatla nga baro nga tawen, na imbag, nga entayo, kanasayaat nga rugyan tayo, iti baro nga tawen, iti panagkararag tayo. Nga iti kuna ni Apo, nga agkararag tayo, nga saan nga agrisat, wenno di tayo kumangaliwayan, iti agkararag. Tababaan iti panagkararag tayo, iti kunana, iti kay papanan, iti panagkararag tayo, iti Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1, sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig tapno iisuro na ida masapul nga karkararag da kanayon ken dida pukawen iti inamnamada. Iti gayam panagkararag tapno saan tayo nga maawanan iti inamnama. Tani Apo tayo babaen ti panagkararag tayo daytoy kakabsat ket dengdenggen ni Apo tayo. Kastamat iti kunana ti Pilipos, Kapitulo 4, ti versikulo 6, ingana 7, awan kuma, iti pagkadanagan nyo, ngem tunggal agkarkararag kayo iti Diyos, ket agdawdawat kayo, diyo liplipatan ti agyaman kinkwana. Aywanan na kayto ti talna ti Diyos, adi matukod a panunutin ti tao, tapno natalged kadagiti puso ken panunot yo iti panakikaykaysayo ken ni Kristo Jesus. Maraydayaw ti Apo Dios. Isu nga kunanat toy babaen iti panagkarkararag tayo kakabsat, iti kunanat toy saan tayo nga madalagan iti anyaman nga banag. Daytoy gayam panagkararag nga kang kanayon mayadayo tayo kadagiti pagdandanagan tayo. Tani Apo tayo, amo tayo nga iso ti tumulong kada tayo. Ken kastamat iti kunanat toy umuna nga Timoteo 2:1, ibalakad ko nga rod ngayon una a maaramid kuma dagiti araw daw dawat panangibabaet panagyaman a may puon kadagiti so amin nga tattao. Iti kunanat toy sarita na ni Apostol Pablo nga ibalakad na nga rod nga iyon una. So nga no unaan tayo iti panagkararag, daytoy iti panangyuna tayo, iti kinalintag ken iti pagarian ni Apo tayo.
Akas kunana ti sarita na, iti Mateo Kapitulo 6, iti versikulo 33, nga naunaan tayo, nga sapulan iti pagarian kan kinalintag iti Diyos, amin nga bambanag, may nayon danto kada tayo. Iti kunana to'y ipangpangruna tayo, kitdi, abiroken iti pagarian na, kentong palen, iti pagayatan na, ket itid nanto, amin, akasapulan nyo, madaydayaw, ti Apo Diyos. Tayo ito'y kakabsat, iti may paay, iti panagkararag, iso nga tatna nga baro nga tawen, nasayaat, nga daytoy, iti pangrugyan tayo, nga may daton tayo, kini Apo, dayti bagi tayo, akas na santuan, nga iso, iti panagdayaw tayo, nga na espirituan, ken maaramid tayo, iti pagayatan ni Apo tayo. Ken iti kunana, iti sarita na, nga kasapulan tayo, nga agan-anos, tapno, no maaramidan tayo, iti pagayatan na, awatan tayo to, iti kari. Mataydayaw, iti Apo Diyos. Anyaman, iti kalikaguman, ken kasapsapulan tayo, italag tayo kingkwana, tani Apo tayo, isuna, iti makamu, iti aming nga banag, ket iti karina, kadag iti agan-anos, ken dagiti akan kanayong agkarkararag, iti asi, ken parabor ni Apo, sumangbay to kadakwada. Madaydayaw ti Apo Diyos, agkararag tayo. Apo Diyos, nga manangasi, ken manakabalin iti amin, agyaman kami, nga dimteng kada kami, daytoy nga tawen, iti 2022, nga addaan kami, iti karadkad, ken pigsa nga nagapukin ka. Ayatan, nga daytoy nga biyag, ket may pagsilbi mikin ka, may daton mikin ka, akas na santuan, adaton, sibibiyag, adaton kin ka. Tapno ti kasta Apo, maramidan mi iti pagayatam, ket nga rod, iasidagmikin ka, dagiti dawat, dagiti gagayam, ken kakabsat mi, maminsan pa'y, nga italek mikin kay ti amin, mamati kami, nga sikati Diyos, nga manangasi, kadagiti umas asideken ka. Agyaman kami Apo, bendisyunam titunggal may sakada kami, dayti ti kararag ken panagyaman mi, itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.